All right, ladies and gentlemen, this is another episode of English Chitchat ฝึกฟังภาษาอังกฤษ 90% where I speak 90% in English so you can practice listening and interacting in English here only at ฝรั่งอังมอสวัสดีค่ะ Hello there. Great to see you once again. We are seeing each other weekly.Every Monday at 9 p.m. So hopefully you don't leave me yet because we are here all the time. So for every episode of English Chit Chat, you and me, we are going to temporarily forget all the fear of making mistakes and just trying to use English because I myself always make some mistakes. So English Chit Chat is number one for me to get over my fear of making mistakes because I'm still a work in progress. And number two, hopefully it can help you get over your fear as well. And to see that we can talk and we can communicate, we understand each other just fine. And we have been doing this for over almost 2 years now. Can you believe it? นี่เราทำ English Chat มาเกือบ2 ปีแล้วนะคะทุกคน And I'm still nervous. How is that even possible?สวัสดีค่ะคุณกฤษสวัสดีค่ะคุณอมรสวัสดีค่ะคุณวันชัยเหรอคะวันชัยคุณ amnesia hi I'm seeing you again I remember you hello June it's great seeing you thank you for being a great part of this live welcome คุณ K0141 what a cool nameคุณวัชรพลสวัสดีค่ะคุณ Lotus what a beautiful name all right hello ladies and gentlemen let me just prepare my iPad real quick to see if things are going well all right how are you guys it's great seeing you again and again every single week now I guess I cannot go a week without you guys now. Oh. สวัสดีค่ะเป็นยังไงกันบ้าง All right. My first question for you today. Let's do an engagement question. First, I want to know, how do you plan to spend your New Year holiday this year or next year? So New Year holiday, some people start when is your New Year holiday by the way? ทุกคนหยุดตั้งแต่วันไหนกันบ้างครับ Can you let me know? And when are you like how are you planning to spend your time during the holiday? Some people have like 4 days off, some people have 3 days off, some people have 2 or 3 days. How do you plan to spend your New Year holiday? How do you usually spend your New Year holiday? Are you going somewhere? Are you maybe staying at home?Or are you still working? Or are you traveling abroad, traveling to other provinces? How are you planning your holiday? Okay, let me just oops. All right. Okay. All right. All right. How are you? How do you plan to spend your New Year holiday?So if you remember last time we talked about reflection questions ถ้าทุกคนจำได้ week ที่แล้วนะคะ last week we talked about reflection questions how do you reflect on the experience and everything that happened in 2021 because we're approaching the end of the year ก็คือเรากำลังจะหมดปีแล้ว so last time we talked about how do you reflect what have you learned what are the skills what are the learning experience you have had and it was amazing because you guys enjoyed it and you guys sent me a lot of answers your take on this year right and if you remember if you were here last week I asked you guys if we should talk about something to better plan for your 2022 which is next year so this week and I mean you guys like the idea ใช่ไหม it seems like you guys are interested in maybe talking about how we can better plan for 2022 so that is why we're here with this topic how to plan for this
New Year. So let me see. So what are you planning to do during the New Year holiday? Stay in your house, pretend that I don't exist. Why so sad? Why? You should exist. You should definitely exist. Or at least, or should we do a live where we all can exist together on the internet? Sounds like a good idea. Game plan. Is there like a second meaning, or is it like a game plan? Stay at home and play games. What kind of games are you on to? I will go to some place in Thailand, but you haven't decided yet. ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าที่ไหนใช่ไหมคะ You haven't thought it through, bought the tickets. One second. I knew it. I knew my camera is gonna be gone. So let me just turn off my camera real quick. สำหรับท่านใดที่อยากสปอนเซอร์คอมพิวเตอร์ไม่ใช่คอมพิวเตอร์แคมราของเรากล้องของเรานะคะตอนนี้ก็ได้rest in peace ไปแล้วเรียบร้อยนะคะตายจนไม่รู้จะตายยังไงแล้วกล้องดิฉัน so I am now relying on the webcam and I hope you are okay with the or lesser of quality but still quality person talking here. All right, let's move on. Someplace in Thailand. Okay, watch Netflix. What a smart way to spend your New Year holidays. I was thinking of that too. Actually, I really want to watch all the series on Disney Plus. Anybody with me? Anybody has shifted into Disney Plus already? High five. I'm a big Disney and Marvel fan, so I'm just gonna go to Disney Plus. Okay, plan to stay at home, actually trying to save money. I know. Totally. Me too. High five. Work from home again? During the holidays too? High five. Me too. Like I'm surprised. Okay, I'll stay at home, rest with my family. Okay. You go to Hua Hin. Lucky you. Good for you. I'm probably gonna stay at home. Stay at home, watching movies, spend time with my family. That's amazing. Planning for the new year. How did you know I'm gonna get to that? Okay, I think I want to sleep over a long year. เรานอนข้ามปีเถอะเนี่ยเรานอนข้ามปีเนาะ I'll go hang out with friends. Planning to study for my O level. Is it like IGCSE Cambridge exam? Is that the one? Dive in เกาะเต่าดีจังSo go ahead with goals. Oh, so like planning for your goals, setting your goals, right? Start with clearing the books I bought. What's clearing mean? Clearings mean reading it, or clearing means clearing it out, like, or throw it away. I'm talking about setting goals today. That's why. Okay. Stay at home, laying on my bed. Yeah, sometimes we just need to hibernate sometimes, right? Okay, all right. A lot of things, but I would say the majority of you this year, it's quite different because I think this year, a lot of you guys are staying at home, right? Now, for me, I almost never really travel during the New Year holidays, simply because everyone else is traveling, usually when there's no COVID-19 and stuff. So I usually like to stay home, do a little bit of reset, kind of, like you guys hibernate, non-kampi. So for me, it's a little bit of reset. I usually, what I would do, and I'm not sure about you guys, but I would journal. ดูมีสาระไหมจริงๆ Netflix มาก่อนแต่ว่า พูด journal ก่อน I would journal, I would read some good books, to give me hope for the new year, and make merits or meditate a little bit. So it's kind of like auspicious for the new year. So something though that I feel like it has become like I don't know if it's a habit or is it like a ritual. A ritual for me. So at the start of the year, I would try to
set some goals. Whether or not I achieve it every year at the beginning of the year or towards the end of the year, I often just set some goals that I want to achieve, short-term or long-term, life-related or work-related goals for myself. But it's not the goals like get a lot of money, be rich, or not anything like that, but something like the process goal, like what I would do, how I want to do it, what I would do and how I want to do it. So I would have to ask you if you are like me or not. Do you usually set your goals at the start of the year? Is that something you do? Is that something you're familiar with? Or is it something like completely new? Do you set your goals? Yes or no? If no, tell me no. If yes, say yes in the comments. I want to know how many people are with me. Of course, I do other things. I would like sleep my days away, Netflix, Disney Plus. But yeah, setting some goals, and it's just like 15 minutes or 30 minutes or 1 hour, but I would usually take my time off that day to really think about how I want to shape my life for the next year. Shape my life. Okay, so do you do that? Yes or no? Do you set your goals? Yes or no? So the thing is that most of the time we often focus on a certain aspect of life and set that as a goal. For example, let's say for someone like me who are in their 20s, I know I'm still in my 20s สำหรับใครที่ช่วงอายุประมาณไหนเราโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องอะไรใช่ไหมครับ So for me, I would say I'm in my 20s, which a lot of time when you're in your 20s, you're super driven about your job, your career, right? But what I realized is that I missed out a lot of things when I write my goals down. I would say 90% or 80 to 90% of the goals I write, and I realized this last year, the goals that I have written are all about jobs, career, all these things is all about that. But the things that I've learned is that we don't want just one thing. We don't want to be successful at work. We don't want to just have a good relationship. We don't want to just have good health, but no other things. We want a full package. ใช่ไหมเวลาเขาถามว่าเป้าหมายในชีวิตของคุณคืออะไรคะเป้าหมายปีต่อไปของคุณคืออะไรคะ It's never just one answer, one thing. We want to have a good life, right? And a good life comprises of, to me at least, comprises of good health, good lifestyle, good mindset, good career path, good relationship, all these things, right? So to me, I have found this article right here. There's one article that I want to show you. It's called 20 Potential Goal Ideas for 2022. เดี๋ยวตอบให้ดู20 โอ้โหคนเราจะต้องมีโกอะไรเยอะแยะขนาดนั้นว่าคุณพระ So this article is called 20 Potential Goal Ideas for 2022. ทำไมคนเราต้องอะไรเยอะขนาดนี้ So these are just ideas, but I wrote here in the title นะเขียนไว้ในแคปชั่นกับในชื่อวิดีโอถ้าใครมาจาก YouTube ถ้าใครมาจาก Facebook เนาะ I wrote 4 important goals to set for 2022, right? Now there's 4 scope มันมี4กลุ่มเป้าหมายด้วยกันand we're gonna see each of that เนาะมี4กลุ่มเป้าหมายด้วยกันแต่มีไอเดียที่อยู่ใต้นั้นน่ะ20ไอเดียเพราะฉะนั้น the goals are subjective, not subjective, but the goals are yours to decide. The goals are yours to decide เนาะสำหรับการตั้งเป้าหมายเนี่ยมันไม่สามารถแบบเขาตั้งแบบนี้ฉันตั้งบ้าง so it's something that you have to think about it. What do you really want for your next year to be like, right? So to me, having these ideas are not to help me do it or to force me to do it, but it works like a planning prompts. Prompts คืออะไรคะ prompts is something to help you get started or help you do or say something. Yeah. So planning prompts, if there's such a thing, it's like something that helps you plan better or start planning better. So we're gonna read that article together today.
okay yes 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 โอ้บางคนเขียนแล้วด้วยครูคณะโอเคครูคณะคุณยกโอเคทำไมต้องเสียงนี้เนี่ยall right interesting okay so I guess a lot of you some of you really plan มีไหมถ้ามีใครมีแล้วพิมพ์มาบอกเนี่ยนะคะเดี๋ยวนะกลับมาอ่านso what we're gonna do today is I'm gonna show you this article right here and we're gonna read it together นะคะมาดูกันเลย alrighty now so this article is from the website called Friday app so I think it's probably an app or for like planning app but I think the message here is quite interesting 20 potential goals ideas for 2022 all right so New Year's goals are about making lasting improvement those who believe in themselves armed with the right tools can achieve anything just about anything the post will go okay why are New Year goals so important it is called the fresh start effect have you heard the fresh start effect so there is a big psychological advantage to aligning goals with the calendar the aptly named fresh start effect มันมี theory ค่ะที่เรียกว่า fresh start คือเริ่มต้นใหม่อย่างสดใสฟริ้งๆนะซึ่งthere's a paper about that people create more new goals at the beginning of the month and year as compared with the end คนเราเนี่ยสร้าง goals ใหม่ๆตั้ง goal ใหม่ๆเวลาที่จะเริ่มต้นปีเริ่มต้นเดือนเนี่ยมากกว่าแทนที่จะตั้งแบบใกล้ๆจะจบเนาะ because motivation to pursue personal goals can be altered by the initiation of the new mental accounting periods such as the time dividers on the yearly calendar some people including myself back in the past I felt like it was just like New Year is just another day it doesn't really make that much difference so that is why New Year act as like a setting line like a starting line มันเป็นเหมือนกับเรารู้ว่าไม่เป็นไรปีที่ผ่านมายังไม่ไหวก็ไม่เป็นไรหรือยังไม่ถึงก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวตั้งใหม่ก็ได้เว้ย so to me it serves me in that way yeah in a sense we experience a natural spike in motivation so at the beginning of the year or at the beginning of the month we feel more motivated yeah when transitioning into a new period whether that's a whole new year or just another Monday คือบางทีแค่มีจุด starting line ให้เราเพิ่มใหม่เนี่ยบางทีมันก็รู้สึกเหมือน motivate มากกว่าแต่พอสักประมาณสักวันพุธวันพฤหัสหรือกลางๆเดือนมันจะเริ่มค่อยๆหมดแรง but something on a calendar just make it kind of like even more exciting we're more likely to commit to and achieve any goals we set when our expectancy is higher when we're mentally empowered to put past failure behind us and future success in front เนาะคือเราก็จะคอมมิตมากกว่าเราจะมีพันธสัญญาเราจะลงแอคชั่นไปกับมันมากกว่าเนาะมีความคาดหวังอะไรอย่างเงี้ยต่อมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะเรา mentally empowered เหมือนแบบแรงกายแรงใจของเรามันมีพลังมากยิ่งขึ้น it's okay to like maybe I didn't achieve as much as I want but that's okay that's in the past right now I can focus on how can I make it better so now what this article is all about is they give you 20 potential goals ideas ทุกคนไม่ต้องมี goals ตามนี้นะแต่ว่าเขาให้เป็นเหมือนไอเดียสำหรับใครที่แบบว่าตั้งอะไรดีนะตั้งโกประมาณไหนดีนะนึกไม่ออกนอกจากอยากรวยก็นึกอะไรไม่ออกแล้วดิฉันเนี่ยอยากรวยอยากสบายนึกไม่ออกแล้วso what are there so the first category that I really want to talk about is this thing personal growth goals personal growth goals มาดูกันสำหรับอันแรก and I'm gonna ask you to send me your version of the answer this is gonna be interactive session สำหรับวันนี้อีกเช่นเคยค่ะเราจะทำการสอบถามคุณผู้ชมทางบ้านสำหรับ goals ในปี2022นี้นะคะ you can keep it to yourself or you can write it down while listening to this ระหว่างฟังอาจจะเขียนลงไปในกระดาษของตัวเองก็ได้หรือถ้าอยากแชร์มา inspire ซึ่งกันและกันก็แชร์ลงมาในคอมเมนต์เลยนะคะคณะจะได้อ่านได้ด้วยเนาะ
there are a study or there is a study นี่ต้องเอางานวิจัยมาแบบโม้กับทุกคนเลยนะ you are 42% more likely to achieve your goals if you write them down believe it or not it's actually a real study I'm not even kidding you you are 42% more likely to achieve your goals if you write them down มันมีงานวิจัยที่เขาบอกว่าถ้าเราเขียนเป้าหมายของเราลงไปเนี่ยหรือว่าความตั้งใจอะไรของเราลงไปเนี่ยเราจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะสามารถทำมันได้สำเร็จเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิม 42% wow so write it down guys what are your personal growth goals for 2022 let me know okay so let's see what the articles has to say yeah so they say so for example goal idea number 1 is continually learn yeah so it's about lifelong learning you get better career opportunities all these things right so you might want to scope down into like how am I gonna learn what are the things that you're gonna learn the time frame what are the projects all these things yeah goals number 2 is to keep a daily journal this is idea number 2 yeah keep a daily journal or gratitude log I did that first half of the year and I absolutely felt amazing because I wrote this last year as well that I'm gonna try to do a gratitude practice journal แปลว่าอะไรจริงๆมันคือคำว่า diary เนาะในภาษาไทยก็คือเหมือนแบบเหมือนเขียนน่ะเหมือนเขียนจดโน้ตจด diary อะไรของเราไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ so this is like another goal idea if you wanna there's a study that if you think about what you are grateful for you are likely to be happier they said yeah so either it can be a daily planner it can be a gratitude log I am grateful for something like that for each day yeah goal idea number 3 respond don't react ooh interesting goal because goal setting is an example of responsive thinking this one is a little bit of a catch 22 หมายถึงแบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเนาะไม่รู้จะไปทางไหนไม่มีทางออก addressing negative behaviors offer tremendous rewards เนาะก็คือสำหรับปีหน้าเนี่ยเราจะ respond มากยิ่งขึ้นแต่ไม่ react what does it mean it means that you know not just take information but you know how to act upon it in a more logical way เนาะก็คือเรียนรู้ว่าเฮ้ยสิ่งต่างๆเนี่ยเราจะรับมือกับมันได้ดีมากยิ่งขึ้นได้ยังไงOkay, goal idea number 4 is to set process goal for creativity. คือถ้าเกิดสมมุติตั้ง goal ว่า be more creative มันทำยังไงวะ ปีหน้าฉันจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นโอ้โหมันไม่เห็นเลยว่าแล้วจะไปถึงจุดนั้นได้ยังไงใช่ไหมคะ so this is an outcome goal right คือฉันอยากได้ผลแบบนี้แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะทำอะไรแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราตั้ง goal เป็น goal ว่าเราจะทำอะไรเช่นset process goals for creativity so you want to see like oh I'm gonna do this thing something that you can control ถ้ามันเป็น result อันนี้ be more creative มันเป็น result เนาะมันเป็นผลลัพธ์ซึ่งถ้าเราตั้งแบบเนี้ยเราจะไม่ได้เกิดผลไม่ได้เกิดทำอะไรเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าเราตั้งว่าเราอยากจะเก่งเรื่องไหนหรือว่าได้อะไรเนี่ยต้องตั้งว่า action ที่เราจะทำเพื่อให้เก่งเรื่องนั้นคืออะไรYeah. So if you want to tap into creativity, set process goals. ให้แบบมันมี process goal มากกว่า outcome goal นะคะว่าโอเคฉันจะ sketch doodle คือฉันจะวาดรูปอะไรของฉันทุกเช้าหรือแบบฉันก็จะแบบว่าspend family time on arts and crafts maybe something like that yeah so that is personal growth goals the last one is improve personal relationships very interesting we don't often put relationships on the goals which is a big missed out so what we're gonna do what we could do one thing this is idea number 5 is improve personal relationship yeah maybe schedule time to have like personal time with your family members your partners or something like that yeah and number 6 is prioritize self-care เนาะก็คือมีให้ความสำคัญกับ self-care มากยิ่งขึ้นเราจะดูแลตัวเองได้ยังไงมากยิ่งขึ้น both physical emotional and spiritual and there are many ways to do this yeah all right I want to hear from you มาดูกันมาอ่านคอมเมนต์ของทุกคนกันนะฮะ
let's see what's your personal growth goals for 2022 let me know มา personal growth goals เราจะโตขึ้นเป็นคนที่เติบโตขึ้นดียิ่งขึ้นในปีหน้าได้ยังไง That's not always have to relate to job ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับงานนะเป็นเฉพาะตัวเราเองเป็นอาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับงานก็ได้ Maybe it doesn't have to do anything for your job but it's your personal life how do you want to grow as a person oh so many oh wow wait let me okay you want to like level up your speaking skill that's a good goal okay however Bitcoin could be a goal or is it an outcome goal or is it a process goal very interesting one is it an outcome goal means I want to get this and I'm getting this or is it a process goal is like continuously investing in cryptocurrency that's a process goal outcome goal is to get a lot of Bitcoin right or cryptocurrency or any other coins right so what is it the process goal that you want to get your goal is to be rich but I'm sure that will be actually what I need or not you're not sure or is it you're sure I want to be rich too อยากถูกหวยค่ะใครจะเป็นเศรษฐีฉันนะสิ โอเค lottery alright สายมูกันหรือเปล่าในนี้โอเคtoday you are a senior high school okay you are a senior in a high school in Chiang Mai next year you come to Bangkok okay you're gonna be a very cool man you are already a cool man you should know that okay my goal is to grow with other okay so you want to learn other languages is that right okay all right I want to be นิ่งมากขึ้น more calm right calm okay I want to improve my soft skills what are the soft skills that you want to improve June you want to challenge yourself more interesting all right I want to hear more what are your personal growth goals for 2022 let me know in the comment now we are moving towards another aspect goals number 1ไปแล้วนะ your personal growth ก็คือเราเติบโต as a person ซึ่งไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับงานไม่ต้องเกี่ยวกับใครเลยก็ได้ไม่ต้องเกี่ยวกับความคาดหวังของคนอื่นไม่ต้องเกี่ยวกับงานหรือสิ่งที่เจ้านายเราคาดหวังเราอยากเป็นอะไรมากยิ่งขึ้น for example I just wanna be happier and happier mentally สมมุติอยากมีสุขภาพใจที่ดียิ่งขึ้นก็เป็น goals ได้นะคะได้หมดเลยnow the second goal the main scope of goals that really want to talk about and I think a lot of people know this already is professional development goals คือการแบบเป็นงานเนาะเป็นการเป็นงานเกี่ยวกับการทำงานของเรา so let me know in the comment นะคะสำหรับใครที่มีเป้าหมายว่างานของเราในปีหน้างานที่เรากำลังทำอยู่นี้โปรเจกต์ใหม่ๆที่เรากำลังจะทำในอนาคตจะเป็นยังไงบ้างนะคะเราจะดีมากยิ่งขึ้นได้รับการโปรโมทเราจะ all these things ยังไงmake sure that they are process goal ชอบมากเลยนี่ outcome goals process คือว่าเราจะทำอะไรเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นแต่ outcome goals คือเราจะได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นได้ยังไงแต่ถ้าเรานึกแต่ว่าเราจะได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นได้ยังไง then we are not gonna get started with the process so is it a process goal or is it outcome goals yeah all right let me walk you through what the article has to say rather than falling victim to hypnotic work week cycle professional goals help you to change
the way in which you work เปลี่ยนวิธีการทำงานของเรา perfect for those wanting to set productivity records okay so idea number 7 is to gain new skills you want to identify what are the skills that you need for the things that you want for next year yeah idea number 8 is to get more organized with a daily planner maybe you want to be more organized and you could do that by having like a calendar having a organized to-do list or a daily planner anything that could help you yeah all right idea number 9 is focus well and block distraction so something that I said for last year and I still couldn't do it that very well is to be more I want to have a laser focus on the things that I do I feel like this has to do a lot with my time management รู้สึกว่าถ้าเราโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราดีๆขึ้นแล้วไม่แวกไปวอกมาอะไรเงี้ยวอกไปแวกมาวอกแวกไปมา yes วอกแวกไปมา I think I could manage my time so much better and use 100% of my time to be in the present so yeah so that is even more productive yeah and idea number 10 is practice time management skills yeah something that helps you you know do your things better manage your times better thoughtfully share opinions yeah very interesting our opinions do not really blossom in fruition until we have expressed them to someone else ส่วนใหญ่แล้ว and this is of course Mark Twain said it so if you are able to share thoughtful opinions yeah คือถ้าฝึกที่จะอันนี้เป็นสกิลที่น่าสนใจมากๆนะคะถ้าเราฝึกที่จะอธิบายว่าเราคิดแบบนี้นะโดยที่เป็นแบบเหมือนคิดมาแล้วอ่ะthoughtful means it's full of thoughts you thought about this a lot and you were able to share this and it helps the people that you're working with then that is such an insanely powerful skill yeah so maybe that could be one of your goals but this is just an idea number 12 resolve conflict through appreciation maybe อาจจะเป็นแบบคนที่รู้สึกว่าโอ้ยแบบเราผ่าน conflict management เราอาจจะไม่ค่อยดีเลยเราจะทำยังไงให้เราสามารถ resolve conflict ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ alright so that is the ideas now I want to know about you guys สำหรับทุกคนเป็นยังไงกันคะ ลืมใส่ professional development goals for 2022สำหรับทุกคนในเรื่องของการทำงาน for your career for your job for your work what are your goals for 2022 to be promoted to learn new skills to work abroad to pass that exam to what are your professional development goals for 2022 let me know wow you guys are amazing Okay คุณใบตอง said I want to practice more English especially speaking and listening skills that's amazing now you have a very specific goals and that's awesome home ครูแจ้ใช่ไหมคะครูจ๋าครูแจ้ home I want to build a new house that's amazing I wish you all the best in that losing weight could be your personal yes losing weight could be your personal growth goals right or to be stronger I really like your English and Thai accent I have a Thai accent as well okay all right for my goals next year คุณขวัญนะคะบอกว่า for my goals next year I have an idea is learning for the new own business project for a second job to make like a hot side hustle to make more money good for you actually I can totally relate I have a new business idea new projects probably not business idea but new exciting projects coming up for 2022 as well and I'm super hyped about it I just haven't shut my mouth ever since okay could speak English better yes and most of you guys it's related to your job as well right planning to wake up early interesting
You like number 9. Yes, Kun Yok. Focus well. Focus on something. Yeah. For this new year, set up a foundation. Think of a plan before I do anything. I have to be calm and conscious first. You're very meticulous, very well planned. I'm sure it's going to go very well. Okay, Everly is here. To be able to work with people in other countries, I always imagine how can I adopt. Oh, okay. How can you adapt if you are in different environment? Come to Thailand. Come to Thailand. Okay. I think at the present. Oh yes. People are more stressed. Definitely. Okay. คุณนันทชัยบอกว่า I want to be a professor next year. Oh, go for it. Okay, Kun Lotus said, I want to complete my higher education degree, right? And improve English and Thai learning skills. Interesting. I just want to pass the exam. Yes. Learn 4 language skills. Okay. As a ม.3 ใช่ไหมคะ? So grade 9. I want to get into a good school. Get into a good school in grade 10, right? All right. Okay, interesting. My goal is to look for a scholarship to study abroad. Okay, in Thailand. Welcome. Okay, to launch my new skincare brand and make it successful. That's amazing, June. That's amazing. All right. The next goal, มีอะไรไปแล้ว 1 personal growth, 2 professional development, and the next one is your health goals. Very important, but often, I'm not gonna lie, not that, how to say, often belittle, often ignore. เนอะเป็นอะไรที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้นึกถึงเลย goal สิ่งนี้ because maybe I was still young, and this year I realized how important it is to have health goals. Do you have any health goals? Please comment down below so we can talk about it. Yeah. So health goals, it's hard to achieve your goals when you don't feel sprightly or alert. We need to have a good health to be able to achieve whatever you set your mind to, right? So if you don't have a good, healthy body or mind, then everything could be screwed, right? So of course, it will be nice to add some healthy aims to your 2022 goals list. Yeah. So maybe some people might plan to drink more water. Maybe some people might want to exercise a little bit more. I live a very sedentary lifestyle, means I sit 20 hours a day. So it's kind of really hard to have a good health when you're sitting all the time. So I also set my goals to exercise more regularly as well. Get more sleep. Maybe you need a little bit more sleep this year, and that should be a goal too. Or wake up earlier. Some people like to wake up earlier. I have tried that. It didn't work for me. So I just let myself sleep and that's not in my goal. That's no. But maybe it works for you. If you have been wanting to wake up earlier, you like morning, then that's good. For me, I like my nighttime. I'm a night owl. So what are your health goals this year or this coming year? Health goals? Oh, Kun Baitong said, as an English student teacher. So you are a student and also a teacher as well. Oh, I want to use more English and to be good at English. You're my idol. Oh, I'm humbled by that. Thank you so much. I'm still a work in progress as well. I'm still a student and a learner as well. And I'm glad we met. We have met, right? We met online. Okay. Kun Jin said, my goal is to make more and more money to the point that I can just spend it without any regrets and improve my English, especially
pronunciation, speaking, and listening. That is amazing. That is also my goal. Financially free. All right. Okay, คุณณัฐชัยบอกว่า I want to exercise more, sleep well, and wake up early. That's amazing. My health goals would be fixing your sleeping routine. Okay. My sleeping routine. Most definitely. I just realized how much I love nighttime and how well I love how productive I work at night. So my goal is not take any work in the morning. That's really bad influence, but yeah, that's how I do it. Okay, Kun Phoenix said her health goal is to get 11 lines up. Okay, and drink water 2 liters a day. Okay, that's amazing. Another health goal of mine is to increase, what's that called? Metabolic age or no, not increase. Increase the metabolism. I don't know, is that how you say it? But like the rate in which my body was able to burn fat and calories. I really aim for that, and to have more muscle as well, to be like stronger. Okay. Hello, hi ka. Oh, you would be perfect for the health goals, seeing from your profile picture. Sleep earlier. คุณชัยเดชบอกว่า sleep earlier, less night owl, more exercise. Okay. All right, amazing. Now, last but not least, มีอะไรบ้างล่ะ 1. Personal growth. 2. Professional development. 3. Your health goals. And last but not least is lifestyle goals. Sometimes we forget about that. But we want to be able to make sure that we get to live the life, not when we are like super rich or not when we are financially free, but right now, how do you want to live your life for the next year? And that's really important as well. So we're going to see that. What are your lifestyle goals? Let me know in the comment. มาแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาอ่านคอมเมนต์นะคะ So lifestyle goals, why working on yourself and are getting ahead at work are admirable pursuits. There are plenty of lifestyle goals that you can set for 2022. As you find enjoyment in this type of goal, they are ideal counterbalances to your more rigorous work targets. So sometimes we are like, I'm going to pursue the work, I'm going to get promoted, I'm going to be really cool, I'm going to be financially free, I'm going to be really rich. There are some things that you can control, the kind of life you want to live for the coming year, or maybe right now. Some ideas are maybe to be in nature. You want to find some times in solitude, being alone, ยืนโง่ๆนั่งโง่ๆอยู่ริมทะเลมากยิ่งขึ้น or no, probably not you but me. I would be like I wanted to ยืนโง่ๆอยู่ริมทะเลนั่งโง่ๆอยู่ริมทะเล a little bit more, or maybe enjoy like a meditation retreat in the forest or something like that. Could be, yeah. Read more books, although this could be in the personal growth as well. So it's always my New Year goals or New Year resolution to read more books. Still working on that. Okay. I'm not gonna say I have succeeded. Far from it. Okay. Join a club or a meetup. I used to have like a goal, and I'm probably going to, this is one of my goal lists as well, is to be a little bit more socially active, to meet people, like like-minded people, like someone who inspired me. And there are a lot of, and also be selective in who I meet. I find a lot of energy and power in talking to people that I really admire. So I will, hopefully this COVID things is over soon and we are able to meet with people who really empower us or give some new inspiration to us, every once in a while. Yeah. And the last idea is to expand your horizon through travel, which we don't know if you're going to be able to do that, but let's hope for the best. So maybe you might want to travel a little bit more. Yeah. So these are the ideas. What are your lifestyle goals? Let me know. ทุกคนมี lifestyle goals ยังไงบ้างคะสำหรับปีหน้า
I want to speak English like you. Oh, thank you. You can do way better than I do. Actually, you can just surpass me. I would like to talk like you. You can definitely do that, or even better. Okay, improving yourself. In what ways? Improving your English skills. Okay, that's a lifestyle goals. Okay, P. Woody, but my goal is to reduce body fat percentage. But the yummy food, I know, right? Yummy food always calling me. I know. They're literally the most attractive things in the world. Carbs, that is. Cake, bakery. Like the best thing in life. Like I don't know why I want to live without these. You want to read more books? คุณหยกบอกว่า you want to read more books that I dong, that I collect. I would like to say collect, but haven't yet flipped through the pages to have more work-life balance. Okay, interesting. Okay, to get fit. Oh, you have 2 kids. Okay, your goal is to get fit. That's amazing. Kun Rita said, I want to be happy the way this is so crucial. I love this. พี่คณะพูดเร็วมากขอโทษค่ะ sorry. I want to be happy the way I am. Careless what? Okay, when you don't have to care too much about what people think about you. To be more confident and careless about people, right? I have a mantra. I don't know if you will find it helpful, but every time I'm scared what people are going to think about me, and please censor my word, it's going to be a bad word, is what I realize every single time when I think like, oh, they're going to think very badly of me, I often remind myself, nobody gives a shit. Nobody cares. And then it's true. Most of the time I made up the voice in my head and the story in my head. They're going to think so badly of me. They're going to judge me for this, or that. Usually it's a voice in my head. Nobody gives a shit, usually. Sorry. Beep. Nobody cares. Nobody gives up. Yeah. So what I realized later on, and that helped me a lot in doing the things that I was really scared of being judged, or doing or not doing the things, or doing things in a way that would make me a little bit happier and not having to suffer because I just feel like เกรงใจ or something like that. And most of the time it's really true. Like nobody actually was looking from the very start. I start making up the stories because I was scared. Yeah. So yeah, good luck for you. Good luck to you. Good luck to you. Speak English to myself every day. That's amazing. That's one of the key to the success of my language fluency. I talk to myself. Work-life balance. Okay, you make your family happy. That's amazing. Okay, more freedom, right? Cooking Japanese food, like what kind? Like sushi, or like what's that called? Like rice bowl, or like I couldn't think of anything in Japanese. Miso soup. I have a lot of miso soup, which is instant stew. Improve your English skills, learning a 3rd language. That's amazing. Practice English by reading. Okay. Make merits. That's amazing. ทำบุญเนาะ take more hours for meditation. That's really good for my mental health. Whoa, that's amazing. That's really, really cool. Yeah. Okay. All right. So let me recap again for today. 4 main goals, or the realm, or not the realm, the scope of the things that you might want to think. Most of the time we think of professional development goals. I want to be promoted. I want to get more salary. I want to start my business. I want to earn a lot of money, which is like, of course, very, very important, right? And what I realized is that made up of like 90% of my goals list. But there are other things to consider when you are setting your goals as well. For example, number 2, personal growth. Yeah, how do you want to grow as a person? How do you want to be happier?
healthier, mentally more mature, emotionally mature, all these things. Yeah. Your health goals. Yeah. Your health goals. How do you want to live healthier? How can you be healthier next year? And also your lifestyle goals. What kind of life outside of work, outside of that, how do you want to spend your time next year? Yeah, something like that. Okay, ladies and gentlemen, I think that we have covered. Let me know if there's anything else outside of these. มีอะไรอีกไหมนอกจาก4อย่างนี้ที่ทุกคนอยากที่จะเป็น goals ของทุกคนยังส่งคอมเมนต์มาได้เดี๋ยวนะกลับมาอ่านนะคะ Alright, and here it is the last 4 days of a special campaign. เรามีแคมเปญพิเศษส่งท้ายปีนะคะ which is our Christmas gift for all of you. All I want for Christmas is you. That's a terrible singing skill. แย่มากนะคะอันนี้นะคะเป็นแคมเปญสำหรับแคมเปญในเดือนนี้นะคะพิเศษสุดๆไปเลยค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่าเราลดโหดเหมือนกับโกรธโอมิครอนนะคะคุณจะมาทำไมอีกเราแทบจะหายกันแล้วนะคะโควิดก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งใครที่สำหรับวันหยุดยาวนี้กะว่าอยู่บ้านกะว่าจะขุนตัวเองให้เก่งภาษาอังกฤษข้ามปีให้ได้นะคะเรามีแคมเปญพิเศษนะคะมีของขวัญพิเศษที่มอบให้นะก็คือเป็น gift voucher มูลค่าสูงสุด 3,000 บาทมีตั้งแต่500 1,000 2,000 3,000 บาทขึ้นอยู่กับยอดที่เราสมัครเรียนในครั้งแรกเนาะเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่สมัครเรียนตั้งแต่วันที่12ถึง24นี้เนาะ24ถึง5 ทุ่มของวันที่24นี้เนาะกดสมัครเรียนเสร็จสำหรับคอร์สแรกไปแล้วปุ๊บเรากดสมัครเสร็จแล้วปุ๊บสมมติเราลงเรียนไปคอร์สนึงแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะมีรอสักพักหนึ่งไม่เกิน24ชั่วโมงเนี่ยจะมีอีเมลเข้ามาในอินบ็อกซ์ของอีเมลที่เราสมัครเรียนเนี่ยนะคะจะมีอีเมลเข้ามาเนาะอีเมลเนี้ยมันจะมี gift voucher เป็นโค้ดมาให้โค้ด1 2 3 4อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะคะแล้วก็พอเราลงเรียนขึ้นอยู่กับว่าคอร์สแรกเราลงเรียนอะไรเนาะขึ้นอยู่กับว่าคอร์สแรกเราลงเรียนอะไรถ้าเราลงเรียนสมมุติว่าลงเรียนอะไรคอร์ส A ไปเนาะยอดเท่านี้มันก็จะมีมูลค่าให้ไม่เหมือนกันเนาะมีตั้งแต่500 1,000 2,000 3,000สูงสุดคือ 3,000 บาทเลยก็คือเหมือนซื้อ1แถม1เลยนะคะแถมคอร์ส1เลยหรือบางคนก็ได้2ได้1คอร์สแบบเหมือนได้ฟรีๆไปเลยเนาะซึ่งอันเนี้ยพอเราส่งอีเมลไปให้เนี่ยทุกคนสามารถเอาไว้ใช้เองสำหรับคอร์สที่2ที่อยากเรียนก็ได้นะคะหรือว่าจะส่งเป็นของขวัญต่อก็ได้เช่นสมมุติว่าเราลงเรียนสมมุตินะเราลงเรียนคอร์สพูดฝรั่งได้ดังเสกไปแล้วเราแบบอยากให้เพื่อนเราได้เรียนเหมือนกันเราก็อาจจะส่งอีเมลวันเนี้ยส่ง voucher code อันเนี้ยไปให้เพื่อนของเราเฮ้ยเราลงเรียนอันนี้เรารู้สึกดีมากเลยแบบโอเคอยากให้แกแบบเรียนไปด้วยกันจะได้แบบคุยกันรู้เรื่องก็ส่งอันนี้เป็นของขวัญปีใหม่ให้เพื่อนก็ได้นะคะ voucher code นี้สามารถใช้ได้ถึงวันที่30 ธันวาคมเลยนะคะก็อย่าลืมที่จะใช้ก่อนหมดสิ้นปีด้วยเนาะเพราะว่ามันจะมีตัดแบบปีนี้อันนี้เป็นนักเรียนของปีนี้อันนี้เป็นนักเรียนของปีนี้ก็เลยต้องให้ใช้ได้ถึง30 ธันวาคมนี้นะคะก็ถือว่าเป็นของขวัญส่งท้ายปีเนาะเพราะว่าวอลเชอร์ที่เราให้ก็คือถือว่ามูลค่าสูงมากนะครับตั้งไปจนถึงสูงสุดก็คือ 3,000 บาทไปเลยทีเดียวเชียวนะคะอันนี้สามารถใช้ได้กับทุกคอร์สเลยนะคะทุกคนตั้งแต่คอร์ส beginner นะคะพูดฝรั่งได้ดังเสกนะคะเป็นปูพื้นฐานทั้งหมดที่ต้องรู้เพื่อให้เราสามารถพูดสื่อสารได้อย่างมั่นใจนะคะ conversation สนทนาลื่นไหลมั่นใจ100%สำหรับคนที่ต้องการสนทนาโต้ตอบให้มันเป็นธรรมชาติมันลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะคะ pronunciation พูดเหมือนเดะออกเสียงเป๊ะเวอร์นะคะเป็นลงลึกในเรื่องของการออกเสียงคณะฝึกการออกเสียงมายังไงมีเทคนิคอะไรเรื่องอะไรที่ต้องรู้เครื่องมืออะไรบ้างก็จะอยู่ในนี้ทั้งหมด Think in English คิดเป็นภาษาอังกฤษพูดได้คล่องไม่ต้องท่องจำอันนี้จะเป็นคอร์สที่เน้นเรื่องวิธีการฝึกว่าเราจะต้องปรับวิธีการฝึกยังไงให้เข้าสมองมากยิ่งขึ้นจำได้ใช้คล่องมากยิ่งขึ้นนะคะรวมไปถึงคอร์สต่างๆสำหรับคนที่ต้องการเนี่ยมีprofessional development goals เนาะใช้ในที่ทำงานแล้วไม่ใช่แค่สื่อสารทั่วไปต่างประเทศแล้วแต่ว่าต้องใช้สำหรับการทำงานให้เป็น professional มากยิ่งขึ้นเราก็จะมีคอร์ส English for Career Development นะคะเป็นคอร์สที่รวมทุกๆเรื่องเลยครอบคลุมนะคะ business writing business email เนาะ business meeting job interview ใครที่แบบต้องสมัครงานเนาะgiving feedback presentation conversation at work นะคะรวมครอบคลุมทุกเรื่องแต่ถ้าใครที่เน้นในเรื่องของการสื่อสารที่เป็นแบบ
พูดภาษาอังกฤษแล้วต้องพูดกับคนเยอะเช่นลูกค้าเจ้านายพาร์ทเนอร์แล้วต้องได้พูดภาษาอังกฤษต่อหน้าคนเยอะๆเนี่ยหรือเนี่ย Zoom meeting หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกว่าเรายังพูดเรายังไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นแต่นี่เป็น intermediate level ขึ้นไปนะคะก็คือต้องสื่อสารในชีวิตประจำวันได้แล้วแต่อยากให้มันไปมากกว่านั้นก็จะมี speak brilliantly นะคะ excel at your public speaking and presentation in English นะคะเน้นเรื่องของ present ให้ปังให้โดดเด่นโดนใจคนฟังโดยเฉพาะนะคะ and think in English it's cool think in English teach English it's cool นะคะก็คือเป็นคอร์สสำหรับใครที่เป็นอยากที่จะสอนภาษาอังกฤษยังไม่เคยเริ่มมาก่อนเลยนะอยากที่สอนภาษาอังกฤษออนไลน์นะคะทำเป็น side hustle ทำเป็น extra income เนาะเป็นช่องทางรายได้เพิ่มเติมหรือว่าเป็นคุณครูอยู่แล้วอยากที่จะ up skill นะคะก็สามารถเข้ามาอยู่ใน community เดียวกันกับเราเนาะที่เรา share resources ต่างๆknow how นะคะแล้วก็ประสบการณ์ของคณะที่สอนออนไลน์มาเนี่ยแล้วก็รวมมันเป็น curriculum ไว้ให้นะคะอันนี้เป็นคอร์ส Teach English is Cool นะคะสำหรับใครที่สมัครช่วงนี้จนถึงวันที่24นี้เท่านั้นนะคะถึง 5 ทุ่มเท่านั้นเนาะก็มันจะมีอีเมลส่งไปให้เป็น gift voucher สามารถมาใช้ได้เลยนะคะก็เงื่อนไขทุกอย่างเดี๋ยวนะแปะลิงก์ไว้ให้นะเผื่อใครจะมาอ่านเพิ่มเติมนะคะมันจะมีลิงก์เงื่อนไขว่ามีไหมฝากแปะนิดนึงนะคะแอดมินเงื่อนไขของตัวว่า gift voucher นี้ใช้ยังไงได้บ้างโรงเรียนอะไรแล้วได้ voucher อะไรนะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะคะโอเค I think that should be another thing และของขวัญสำหรับปีใหม่สำหรับใครที่เป็นนักเรียนเก่าของเราในคอร์สพูดฝรั่งได้ดังเซ conversation แล้วก็ pronunciation ตั้งแต่ตอนที่เราเปิดให้เรียนใน Facebook ใครที่อยู่บน Facebook Group เหล่านี้นะคะแล้วก็เป็นนักเรียนเก่าที่โรงเรียนกับเราตั้งแต่ตอนนู้นเลยเนี่ยนะคะก็ได้รับสิทธิ์ฟรีสิทธิ์ฟรีนะคะในการเข้าเรียนตอนนี้เราเปิดให้เรียนบนเว็บไซต์เนาะแล้วคณะก็อัปเดตคอร์สใหม่ล่าสุดนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนเก่าก็อันนี้เป็นของขวัญพิเศษสิทธิพิเศษเนาะเพื่อให้เข้าไปเรียนบนเว็บไซต์แล้วก็เนื้อหาที่อัปเดตคุณภาพที่สูงมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วถ้าใครยังไม่เคยลงเรียนกับเราเลยนะคะพูดฝรั่งได้ในเซต conversation แล้วก็ pronunciation เนี่ยเป็น3คอร์สที่เราแบบเพิ่งอัปเดตใหม่ล่าสุดแล้วก็เรียกว่าเป็นคอร์สพื้นฐานที่คณะภาคภูมิใจเนาะเพราะฉะนั้นสามารถเข้าไปดูได้บนเว็บไซต์ www.falangangmo.com เลยนะคะโอเค anything else ลืมบอกว่าแล้วทำยังไง ทุกคนสามารถใครที่เป็นนักเรียนเก่าของเราเนาะพูดฝรั่งได้ดังเซ conversation pronunciation ตั้งแต่ตอนที่เรียนบน Facebook Group อะค่ะสามารถทักมาใน Facebook Inbox หรือจะมาในLine Official นะคะ ฝรั่งอ่างหมอ FARANGANGMOR ใครตั้งชื่อว่าโคตรยาวเลย ก็คือสามารถทักเข้ามาทาง Inbox หรือใน Line เลยก็ได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะส่งโทเค็นส่งลิงก์ส่งโทเค็นนะคะให้เข้าเรียนบนเว็บไซต์ได้นะคะโอเคจะได้เรียนกันช่วงหยุดปีใหม่ได้เนาะโอเค I think that should be it for today if you like this episode of English Chitchat please leave a like share this with your friend your family members so that all of us can practice listening and interacting in English together to get over our fear of making mistakes and just trying to use English.If you would like to follow us on other social media channels, we have Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Line official account. เก่งขึ้นแล้วไม่ลืมแล้ว Okay. Thank you so much for tuning in. I hope you gained something useful out of this live to advance your skill, learn from each other, have a great conversation.Together maybe and I'm gonna be seeing you around next week. I'm thinking if you are still here we're gonna do a little bit of Q&A where I get to talk with you a little bit more closely and more interactively. So see you next week on Monday at 9 p.m. And that's it for English Chit Chat today. Have a good night. Bye bye. สวัสดีค่ะต่อวันสุดท้ายสมัครเรียนได้ทางไหนคะ www.falangangmo.com ค่ะสามารถไปที่ลิงก์ใน description ได้เลยนะคะถ้าอยู่ในYouTube กดไปที่ description ทุกอย่างจะมีลิงก์เว็บไซต์ให้หมดเลยค่ะ Thank you so much บ๊ายบายสวัสดีค่ะ